siempre estoy observándote para que no te me muevas. Esto es rápido. En esta ocasión le traigo un par de comentarios a par de cositas publicadas en las redes sociales, como siempre, observando desde afuera como un consumidor igual que ustedes. Mi opinión humanamente hablando. En esta ocasión le traigo un video que se ha vuelto viral, donde dice la madre echa de la casa a su hija por un tatuaje. Al final de este videíto, yo le voy a dar mi opinión personal, humanamente hablando. Continuamos, vamos a ver. Mami, pero eso no es punto. Se me van los dos, se me van. Vete. Mami, pero esta es mi casa. Ah, no. Chao. Esta es mi casa. Aquí no vas a hacer lo que te da la gana. Busca donde hagas lo que te da la gana. Es una casa donde hagas lo que te da la gana. Salte. Salte o te saco. Te vas. Mami, ¿es en serio lo que Te me vas. estás diciendo? Sí, es en serio lo que te estoy diciendo. Se me van los dos, se me van. Se me van, se me van. Mami, pero- Ve a hacer lo que te ¿por da un la gana. tatuaje? Te vas, haz lo que te dé la gana. Yo no estoy pintada, se me van. Mi celular está dentro de mis zapatos, yo solo tengo esto. Mi celular me lo puse aquí, ¿ves? Mi ropa. Me botaron de mi casa por un tatuaje. Uy, no sé, yo creo que voy a llorar. Mami, pero eso no fue... Ni idea, pero No sé cómo voy a hacer, gracias. Yo no pensé que esto no va a llegar a tan lejos. Solo quiero que sepan que mi mamá es lo más importante para mí, que jamás haría algo para dañarla, ni nada por el estilo. Realmente no pensé que se iba a poner así por un tatuaje. Pues ya más adelante sabrán qué más. Déjeme ponerle ahora los comentarios y luego procedo a dar mi opinión personal. Bueno, miren, continuamos. Dice este perfil, una joven ecuatoriana no imaginó las consecuencias de su desobediencia tras hacerse un tatuaje sin el permiso de su madre. Real. Continuamos. Según el video, eso es lo que comenta, lo que opina también estas personas que vieron el video. Según el video, la echaron de inmediato de la casa. Si bien el video ocurrió hace 3 años y ahora la joven vive en Estados Unidos, Nidia Álvarez menciona que fue una situación que cambió su vida por completo. El video abre el debate sobre la responsabilidad y la norma del hogar. Claro que sí. Continuamos. Gregoria dice, qué maravilla, todos los responsables de educar a una familia debe ser así, respeta o respeta. Real. Muy bien por esa madre. Continuamos. Luz dice, excelente, yo haría lo mismo. Cuando los hijos ya no dependen de los padres, pueden hacer lo que quieran, pero mientras dependan todavía de ellos, se hace lo que los padres digan y punto. No pienso discutir. Real. Continuamos. Bombones dice, no es por el tatuaje, es por la acción faltarle el respeto a su mamá cuando una quiere hacer lo que nos dé la gana. Debemos hacernos
responsables de nuestra vida, muy bien hecho. Ella habla como hija, bien, perfecto. Casa sus reglas, es real. Continuamos. No más, son normas, exacto. Continuamos. César dice, no fue por el tatuaje, ya vemos ya eso anterior, claro. Seguimos con Cornejos, creo que se llama así. Hay que saber el contexto, igual el diálogo es importante. No hay contexto. Las cosas son como son. Continuamos. El último. Juan, aquí ponen un nombre medio raro. Continuamos. ¿Cómo se transforman muchas maternidades cuando te desvía de lo que es su proyecto de vida? No entendí eso. Vamos a poner otra que yo entienda. Continuamos. Ardilado. ¡Ah! Aplauso. Bueno. Voy a dar mi opinión sobre este caso. Y lo voy a decir con algunos ejemplos. Hoy en día, penosamente, los hijos desde que tienen una temprana edad, qué sé yo, 8, 10, 15 años, quieren hacer lo que quieran en su casa, en la casa de sus padres. Y en muchas ocasiones, de una manera u otra, ellos controlan a los padres, manipulan a los padres. Y hay padres que confunden la buena crianza con tratar de verse buena delante de los ojos de los hijos. Y por ende, le aceptan todo y después eso trae consecuencias. Porque hoy tú le permites esto, mañana tienes que permitir otra cosa más grande, luego otra, y luego otra, hasta que los jefes de la casa, los cabezas de la casa, padre y madre, salen siendo la segunda parte de la casa y lo ponen en una esquina, los hijos. Por ende, le voy a poner un ejemplo. Yo tengo un hijo que una vez me dijo, yo no vivía con él vivía vive con su madre y la pareja de su madre, y una vez me llamó por teléfono y me dijo que él quería hacerse los hoyos de las orejas para ponerse arete, cuando ese no era mayor de edad. Y yo le dije, porque en ese momento yo no vivía con él, no tenía ese gran mando en él, pero le dije, escucha bien. Él lo dijo, él me llamó y lo dijo porque en ese momento, un mes antes, yo me hubiese abierto los 2 hoyos de la oreja mía. En ese tiempo yo tenía como 35 años de edad, ¿verdad? Y su madre me hubiese criticado porque yo me hubiese abierto las orejas y la hubiese publicado. Bien, mira. Mírame. Bien. Él, al ver la publicación, él viviendo con su madre, me llama a mí pensando que yo iba a estar de su lado. Y me dijo, papi, yo quiero abrirme las orejas, pero voy a comenzar con una. ¿Qué usted piensa? ¿Qué usted dice? Pensando él que ya yo me lo hubiese abierto, lo hubiese publicado, yo le dije, mira, la diferencia entre tú y yo es que yo no vivo con mis padres, ni dependo de mis padres. Y yo tengo 35 años de edad y tú tienes, ese era menor, era como 15 años que él tenía, creo yo. Entonces, ¿qué es lo que te quiero decir? Espera tu tiempo. Espera que llegue tu tiempo, porque tu tiempo te llegará.
Y cuando llegue ese tiempo, tú vas a decidir si hacerlo o no. Pero no lo haga ahora porque, aunque yo me la hice, yo soy un hombre adulto que pago mis propios compromisos y estoy fuera de la casa de mis padres, pero ya yo soy un hombre de edad, ya viejo. En el caso tuyo te falta, porque tú vives con tu madre y vives con la pareja de tu madre, que yo creo que él no lo va a aceptar, con su razón. Así que espera que pase el tiempo, que el tiempo te va a llegar de tú hacerte lo que tú quieras sin que yo, ni tu madre, ni nadie te diga nada. Siempre y cuando sean cosas que sean como adorno hacia ti, no cosa mala en el mundo. Como consumir sustancia prohibida, como robo, cosas malas. Eso nadie te lo va a permitir, no importa la edad que tenga. Pasó el tiempo, pero antes de hacerse mayor, me dijo que quería hacerse unos tatuajes en la pierna. Le dije lo mismo. Cuando llegue tu tiempo, que te va a llegar la mayoría de edad, y que tú y tus gastos no corran por las manos de tus padres, de tu padre y tu padrastro, que ya tú seas una gente independiente, un hijo independiente, entonces tú te harás lo que tú quieras. Pero mientras tanto, tienes que esperar tu tiempo. Para resumir esto, pasó todo eso, pasó el tiempo, se hizo adulto, se hizo independiente, todo su gasto lo cubre él, se hizo su arete, se hizo su trenza, se hizo su tatuaje y todo sigue normal, no pasó nada. Pero tuvo que esperar su tiempo. Lo que pasó con esta jovencita, que le pasó por encima a su madre sin pedirle una opinión, no sé quién era que estaba grabando, si era su novio, como hay muchos países que son muy liberales, como este país que es Uruguay, entre Uruguay, Argentina, Chile, entre otros países, son muy liberales con los hijos, porque los hijos a temprana edad se pueden hacer muchas cosas en su cuerpo, pero gracias a Dios que en esa liberación de muchos países existen madres como esta, que no importa que el país sea liberal, ella no. Ella no. Y como usted no me tuvo pendiente, escuchen con atención, y como usted no me tuvo pendiente en hacerse algo en su cuerpo, para mí ese que estaba grabando era su novio, porque hay una liberación a otro level en estos países, que para mí es un fallo enorme, porque a los hijos tienen que darle el tiempo correspondiente para que ellos puedan hacer cosas independientes, no mientras estén por debajo de sus padres en su casa, pero ese es otro tema. Muy bien, como usted tuvo el valor de hacerte un tatuaje sabiendo quizá tú que yo no te lo iba a permitir y a ti no te importó mi opinión ni lo que yo iba a pensar, bien hecho. Quizá hoy en día, ya ella de adulta, según el comentario que yo escuché, que yo en otro país, de seguro que hoy ella de adulta, quizá con familia, le agradece a su madre lo que su madre hizo en ese momento, que ella lo encontró mal. De seguro que ella a sus propios hijos, hoy en día, 2026, ella no lo va a aceptar. Aunque tenga tatuaje y tenga de todo. Porque los hijos tienen que esperar que los años les lleguen, que el tiempo les pase, que ellos sean independientes. No mientras sean jovencitas con 14, 15, 16 años. No, eso está bien. Aparecerá mucho doble moral en la supuesta vida moderna de hoy en día, que hay más juventud perdida en la calle que en los tiempos de los 90 y los 2000. Se la dejo ahí. Continuamos. Miren aquí, déjame ver una cosa. Miren aquí. Julio Iglesias niega acusaciones sexuales y defiende su dignidad. Aquí, según este mensaje fue escrito por
Julio Iglesias, que yo creo que ya su avanzada edad lo escribió esta persona, no sé, pero vamos a leérselo, a ver si lo puedo entender. Digo, de parte de Julio Iglesias, con profundo pesar respondo a las acusaciones realizadas por dos personas que anteriormente trabajaron en mi casa. Niego haber abusado, coaccionado o faltado el respeto a ninguna mujer. Estas acusaciones son absolutamente falsas y me causan una gran tristeza. Nunca había sentido tanta maldad, pero aún me quedan fuerzas para que la gente conozca toda la verdad y defender mi dignidad ante un agravio tan grave. No puedo olvidarme de tantas y tantas personas queridísimas que me han mandado mensajes de cariño y lealtad. He sentido mucho consuelo en ella. Bueno, en este caso de Julio Iglesias, nadie puede opinar así a ciegas, pero las personas más allegadas a él quizá puedan decir algo, quizá puedan opinar algo, pero me lo encuentro raro y estoy sorprendido porque una figura de larga data en el ámbito artístico y nunca hubiese sonado con algo así. Me da curiosidad porque el mundo está lleno de personas con maldad. El mundo está lleno de personas que tienen en su corazón una piedra y no un corazón que late. No con esto quiero decir que Julio Iglesias tiene razón por simplemente este mensaje. Si fue Julio Iglesias que lo escribió. Creo que sí, porque esto lo está publicando y compartiendo la plataforma de Alofoque Music. Entonces, tanto tiempo, ok, todo el mundo sabe que Julio Iglesias ha sido un mujeriego a otro level, que su gran debilidad son las mujeres, pero eso no es nada. Eso no pasa nada ahí. Eso hay que, las personas correspondientes, cercanas de Julio Iglesias, sean su manager, si aún lo tienen, sean sus hermanos, sean amigos personales, sean personas muy allegadas a él, deberían ayudarlo si es mentira lo que está circulando en las redes sociales para que ya él al final de su jornada, su nombre no quede manchado. Porque da pena un artista como él, de larga data, en el ámbito artístico, que nunca, por lo menos yo nunca hubiese escuchado unas noticias de esta magnitud en perjuicio de la figura de Julio Iglesias. Da pena. Continuamos. Esta es una noticia que cuando comenzó, de una manera u otra, me encendió una chispa en el corazón, en el sentimiento de esta persona que se llama Zulinka Pérez, hija del merenguero Ruby Pérez, que trágicamente perdió y falleció en el derrumbe del Yesé en la República Dominicana. Esta hija fue muy criticada porque no perdió tiempo y comenzó a hacer unas entrevistas en varias plataformas digitales que no tenía que hacer, y comenzó a hablar, y comenzó a buscar, y comenzó a tirarle controversia a la esposa, madre de su niña más chiquita, y comenzó una odisea de problemas ella sola.
con la orquesta, con los hermanos y con todo el mundo, porque ella no tenía sentimiento. Ella era su plata, su demanda y esas cosas. Y este titular no me sorprende, dice, Zulinka Pérez revela que no habla con ninguno de sus hermanos de parte de su padre. Claro, hermana, es que usted, de que falleció Ruby Pérez, comenzaste a ventilar cosas personales hasta de ustedes dos, hasta del propio padre. Y esto no se lo perdona a nadie, ni tus hermanos, ni nosotros. Continuamos. Miren acá, este personaje quería brillar. Escuchen con atención. Este personaje quería brillar y lo brillaron. Porque hoy en día, hasta que no tomen medidas en las plataformas digitales, que se busque un código, creo que existe, pero que sea más drástico, de personas que comiencen a difamar con cosas muy delicadas, como lo que este personaje hizo. Ustedes lo vieron. Y salió un video diciendo, defendiendo a Anuel, que Yailin lo había contagiado con la enfermedad ya mencionada, y le dio. Coño, loco, en serio. Y es que tú eres loco o que tú eres mongolo. Perdonen la. No, hermano. No, hermano. Tú no eres ni un niño hace eso. Por buscar view. ¿Cómo usted va a saltar con esa noticia? A dos artistas. A Anuel y a Yailin. Que Yailin se lo pegó a Anuel. En serio, hermano. Tú deberías estar preso. Y esa declaración que tú haces, que estás arrepentido, eso no se siente, eso es mentira tuya, hermano. Eso es, como tú dijiste que tú eres un actor, eso es teatro. Porque eso que tú estás haciendo, tú no lo estás sintiendo, eso es de mentira, hermano. Tú deberías estar preso de verdad. Continuamos. Mi experiencia también. Continuamos. Aquí está la fruta y la insuperable. Aún ya la casa de los Foques 2, todavía se sigue el marketing entre la fruta y la insuperable. A tal que la insuperable, supuestamente por agradecimiento de su amigo la fruta, cuidado con eso, se hizo un tatuaje en el brazo. Se creó una luna por su madre y unas frutas ahí representando a su amigo la fruta. ¿Será verdad que se hizo un tatuaje referente a un amigo de verdad como la fruta? Yo creo, sí, las mujeres pueden tener amigos, yo soy claro que sí, pero se chulearon. Cuidado con eso. Me quité. Chau, chau.